الطاهرين وأصحاب الأكرمين وارض عنهم أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام الله أكبر الله الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. لا حول ولا قوة إلا حي على الصلاة. لا حول ولا قوة إلا حي على الفلاح. لا حول ولا قوة حي على الفلاح. لا حول ولا قوة الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ويا معاشر المسلمين ويا معاشر الجمعة رحمكم الله، اتقوا الله اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang mana masih memberikan kita kenikmatan, nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat, sehingga kita dapat terkumpul di hari Jumat ini melaksanakan daripada kewajiban kita bersama daripada kaum laki-laki untuk melaksanakan ibadah sholat Jumat. Tidak lain tidak bukan tujuan kita untuk menghambakan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, kita ucapkan pujian syukur luar biasa kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana masih memberikan kita nikmat-nikmat yang banyak luar biasa, dan wajib untuk kita sebagai hamba untuk mensyukuri daripada nikmat-nikmat tersebut. Salawat beriringan salam selalu kita basahi lidah kita, selalu kita basahi kalbu kita aturkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan harapan kelak di hari kiamat kita dapat syafaatnya nanti.
Dan begitu juga yang kita hormati daripada hadirin yang hadir pada Jumat ini. Alhamdulillah, sekarang kita memasuki daripada bulan Sya'ban. Apa yang ada dalam bulan Sya'ban tersebut? Apakah ada kelebihan daripada bulan Sya'ban? Apakah ada keagungan pada bulan Sya'ban? Dan apa yang harus kita lakukan pada bulan Sya'ban tersebut? Dan wajib untuk kita untuk mengetahui sehingga kita bisa beribadah lebih fokus lagi pada bulan Sya'ban, lebih-lebihnya Allah sampai ketika pada bulan Ramadan. Sya'ban adalah bulannya Nabi besar Muhammad SAW. Ada dua cerita, dan ini termasuk daripada hari besar atau momentum besar yang terjadi pada bulan Sya'ban tersebut. Ada dua kejadian yang besar. Pertama, diturunkan ayat Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Yang kedua ayat qad nara a'udzu billahi samil 'alim minasyaitonir rajim qad nara taqalluba wajhaka ila as-sama' fala waliyannaka tardaha fawalli wajhaka ila masjidil haram ila akhir ayat. Bulan Sya'ban terkenal dengan bulannya Nabi besar Muhammad SAW. Sya'ban diartikan dengan orang Arab dalam kamus bahasa Arab diartikan yatasya'ab min kulli khair. Bulan ini diartikan dengan bulan yang mencakup di dalamnya penuh dengan ranting-ranting kebaikan di dalamnya. Kenapa? Karena bulan tersebut ada kejadian yang Nabi besar Muhammad SAW mendapatkan daripada wahyu Allah Subhanahu wa taala. Dan perlu kita ingat, amal ibadah kita diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala itu pada bulan Sya'ban. Dan ini Nabi kepengen amal ibadahnya diangkat ke Allah Subhanahu wa taala. Beliau kepengen bulan pada bulan Sya'ban dan inginnya Nabi dalam keadaan puasa. Ini keinginan Nabi besar Muhammad. Kita bahas ayat qad nara taqalluba wajhaka. Ila akhir ayat tersebut Nabi berada di Masjidil Aqsa. Ketika pada saat itu kiblat itu pindah dari Masjidil Haram, pindahnya ke Masjidil Aqsa. Hampir dikatakan dalam riwayat 17 bulan. Sampai Nabi menghadap 17 bulan menghadap ke Palestina sekarang. Mudah-mudahan Palestina ini Allah berikan bagi. Selama 17 bulan Nabi menghadap kiblat di sana dan banyak protes daripada kalangan kaum Islam dan kaum kafir. Dan kaum kafir senang sekali dengan adanya yang namanya pindah kiblat tersebut. Ini menunjukkan kata orang kafir agama Muhammad bermain-main di situ. Tapi orang Islam mulai ragu pada saat itu, kok bisa kiblatnya pindah-pindah? Wahai Rasulullah SAW. Sampai-sampai turunlah ayat tersebut. Qad nara taqalluba wajhaka. Ya Rasulullah, wahai kekasihku, kata Allah Subhanahu wa taala, aku melihat engkau gundah-gulana, aku melihat engkau penuh dengan renungan sehingga engkau menghadap ke langit terus dan selalu meminta. Balan waliyannaka tardaha. Sekarang engkau meminta apa? Apa yang engkau ridhoi daripada kiblat tersebut? Fawalli wajhaka satr Masjidil Haram. Apa isi hati Nabi besar Muhammad SAW? Nabi kepengen kiblat balik lagi ke Masjidil Haram daripada Ka'bah. Kenapa? Karena banyaknya goncangan pada saat itu. Allah tahu dengan keadaan kekasih. Allah mengerti dengan keadaan hati kekasih, sehingga Allah kabulkan daripada permintaan tersebut. Nabi bingung. Nanti daripada umat-umatku banyak yang bingung nanti kalau ini kiblat pindah-pindah. Makanya Allah kabulkan lagi. Sekarang aku kasih pilihan ya Rasulullah. Terserah, engkau mau pindahkan kiblat ini kemana, dan aku akan meridhoi daripada kiblat tersebut.
isi daripada hati Nabi Muhammad SAW pengen balik lagi ke Ka'bah. Akhirnya kita pindahkan lagi kiblat kita ke Ka'bah. Itu daripada cerita pemindahan kiblat. Terjadinya kapan? Pada bulan Syawal. Ini momentum ataupun kejadian yang luar biasa dan kita harus renungkan daripada cerita tersebut, sejarah tersebut, dan kita ceritakan balik dari sini kepada orang tua kita, bini kita, anak-anak kita, sehingga mereka bisa memahami daripada sejarah-sejarah Islam. Kenalkan anak cucu kita, kenalkan keluarga-keluarga kita tentang Nabi Muhammad. Di akhirat yang bisa nolong kita siapa lagi kalau bukan Nabi Muhammad SAW. Ayah kita, orang tua kita, makcik kita, bicik kita. Ketika ditanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebuah amal, mungkin mereka akan saling menolak dan saling lari satu sama lain. Tapi berbeda dengan orang yang bertakwa. Tapi kalau orang yang bertakwa, mereka akan saling menolong. Ayah menolong anaknya, anak menolong ayahnya, begitu juga seterusnya. Dan kita bekali daripada orang tua kita, keluarga kita daripada takwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bagaimana caranya? Mempelajari daripada sejarah Nabi Muhammad SAW. Dan pada bulan Sya'ban ini juga terjadi turunnya ayat Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Nah, ini ayat sering dibacakan oleh Bilal pada setiap hari Jumat. Kapan ini turun ayat? Pada bulan Sya'ban. Nah, ini bulan. Makanya sebagian ulama mengatakan bulan Sya'ban ini dengan bulan Nabi besar Muhammad SAW. Kenapa? Pada saat ini diturunkan ayat tersebut. Itu ayat yang paling agung. Ayat dalil. Kalau kita sekarang ini sering mencari dalil daripada acara Maulid Nabi besar Muhammad SAW. Dalil daripada Isra wal Mi'raj. Sering kita mencari dalil-dalil tersebut. Cukup kita sebutkan ayat daripada ayat Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ila akhir ayat. Cukup sebenarnya ayat tersebut untuk memperkuat daripada acara Maulid dan acara Isra wal Mi'raj. Allah sendiri yang memuji Nabi besar Muhammad SAW. Segala ibadah, salat, zakat, puasa, haji, Allah tidak pernah ikut campur dan Allah tidak melaksanakan daripada salat. Mungkin ada dengar daripada penceramah asatidz, ustaz, kiai, habaib, mungkin ada yang ceramah Allah salat. Belum pernah kita dengar hal tersebut. Allah mengeluarkan zakat, belum pernah kita dengar tersebut. Allah puasa, belum pernah kita dengar Allah puasa. Allah melaksanakan haji, belum pernah. Tapi apa? Ada ibadah yang Allah suruh dan Allah sendiri yang melaksanakan daripada ibadah tersebut. Apa ibadah tersebut? Salawat kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Innallaha, sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala. Taukid di sini. Taukid di sini. Sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala. Wa malaikatahu, dan para malaikat yusholluna 'alan nabi. Bagi fi'il mudhari. Arti dari fi'il mudhari itu apa? Berkelanjutan, berkesinambungan, terus menerus, kontinu. Sampai sekarang Allah tetap bersolawat kepada Nabi besar Muhammad SAW. Jadi ibadah yang lain mungkin Allah laksanakan, tapi yang namanya solawat kepada kekasihnya, menyebut kekasihnya, Allah laksanakan daripada diciptakan ruh Nabi besar Muhammad SAW sampai hari yang mana kita tidak tahu daripada hari tersebut. Yang jelasnya Allah terus bersolawat kepada Nabi Muhammad SAW. Jadi pencipta kita Allah Subhanahu Wa Taala terus memuji Nabi Muhammad SAW. Kenapa kita tidak mau memuji Nabi Muhammad SAW? Mulai sekarang perbanyak solawat kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Perbanyak ajak keluarga kita yang pengen hidupnya berubah, yang pengen keluarganya berubah, yang belum sholat mungkin. Ada yang mungkin belum melaksanakan puasa, mungkin melaksanakan sholat tapi belum 5 waktu. Ada yang melaksanakan sholat masih sikap waktu. Perbanyak sholat, ajak mereka untuk sholat. Mudah-mudahan dengan harapan sholawat tersebut
tersebut bisa berubah daripada hati orang tersebut. Kalau kita ajak berpikir uang tersebut, kita ajak ngomong, kita rangkul mereka, mungkin mereka akan marah. Kita ajak sholat, mungkin mereka akan marah. Kita ajak mereka untuk beribadah, mungkin mereka akan marah. Tapi kalau kita ajak mereka untuk sholawat, coba kamu sholawat sehari 3 kali. Renungkan dalam hati kamu, mencipta baik masih bersolawat kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Masa kita sehari tidak galak solawat kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Harapan kita cuma sikap, kita kepengen galau-galaunya, lanang betina, besar kecil, pengen galau-galau kita bertemu dengan Nabi Muhammad SAW. Sudah jelas hadisnya, kegek di hari kiamat, siapa yang paling dekat dengan Nabi Muhammad SAW? Mungkin kita galau-galau sudah pernah dengar siapa itu? Uang yang paling banyak sholawat kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Dan bulan ini tepat, ini ayat diturunkan. Mudah-mudahan selepas daripada hari Jumat ini, selepas daripada khutbah ini, selepas daripada sholat Jumat ini, mudah-mudahan kita balik ke rumah membawa oleh-oleh, yaitu melaksanakan sholat 5 waktu dan sholawat kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Ada sebuah cerita tentang sholawat kepada baginda Nabi Muhammad SAW, dan ini dijadikan oleh-oleh begitu. Ini sholawat bisa merubah yang namanya dosa menjadi pahala. Siapa itu? Nabi Allah Adam. Nabi Allah Adam dikeluarkan daripada surga Allah Subhanahu Wa Taala. Bagaimana Nabi Allah Adam bisa mendapatkan ampunan Allah Subhanahu Wa Taala? Apa yang Nabi Allah Adam lakukan ketika pada saat itu Nabi Allah Adam melihat daripada tembok daripada surga Subhanahu Wa Taala, temboknya Allah Subhanahu Wa Taala. Di situ ada nama Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Munajat Nabi Allah Adam, ya Allah ampuni dosa-dosa aku berkat nama yang tertempel di sebelah engkau, Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Segala macam Nabi Allah Adam lakukan sujud, Nabi Allah Adam lakukan sujud. Meminta maaf Nabi Allah Adam melakukan minta maaf. Meminta ampun Nabi Allah Adam meminta ampun. Belum apa-ampun. Tapi ketika menyebut nama Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, seketika itu Allah menanyakan, dari mana engkau tahu nama Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Nabi Allah Adam menjawab dengan tafsir daripada kita bisa baca ini cerita di kitab tafsir, di tafsir yang sah, tafsir Tabari. Nabi Allah Adam mengatakan tidak mungkin nama tersebut bergantung dengan nama engkau kecuali nama tersebut nama yang mulia. Maka dengan nama yang mulia itu tolong ampuni aku ya Allah. Maka seketika itu Nabi Allah Adam Allah ampuni. Berkat siapa? Nama Nabi besar Muhammad SAW. Ini sebenarnya sudah cukup renungan bagi kita kalau dengan sering sholat, dengan sering melaksanakan sholat, insya Allah daripada hajat-hajat kita Allah bermudah galau-galau. Mungkin daripada setiap kita punya hajat, kita pengen keluarga kita baik, kita kepengen daripada yang lain, sanak keluarga kita, tetangga kita beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita bingung untuk mengajak daripada mereka, kita bingung untuk menyetopkan daripada maksiat. Itu ajak mereka untuk sholawat, itu ajak mereka untuk kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan sholat. Mudah-mudahan dengan sholawat ini bisa menembus daripada sembari mereka, sehingga mereka dapat hidayah dari Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan dengan bulan Sya'ban, dengan karamah daripada bulan Sya'ban tersebut, Allah ampuni dosa-dosa kita dan Allah selamatkan khususnya saudara-saudara kita di Palestina, saudara-saudara kita yang ada di Gaza, saudara-saudara kita yang ada khususnya di Masjidil Aqsa. Semoga Allah cepatkan pertolongan tersebut. Dan kami punya keyakinan yang hadir pada hari Jumat ini, kami yakin pasti ada doanya yang mustajab. Mudah-mudahan dengan ada yang hadir di sini Allah kabulkan daripada doa-doa kita. Amin ya rabbal alamin. Inna ahsanal kalam kalam Allah jalla malikul alam. Allah Subhanahu wa taala yaqul wa bil qawli yahdil muhtadun. Baca Quran fasta'inu fastaghfiruh. Wa idza quri'a Quran a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhallazina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati was
والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه من كل ذنب إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الحمد لله حمدا كما أمر وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إكراما لمن جحد به وكفر وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه من اتصل عين بالنظر وأذن بخبر. أما بعد فيا معشر المسلمين اتقوا الله تعالى وزاروا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وحافظوا على الطاعة وحضروا الجمعة والجماعة واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة قدسه فقال تعالى ولم يزل بائكا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وارض عن الخلفاء الراشدين الذي قضوا بالحق وكان به يعدلون سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأعلي كلمتك إلى يوم الدين. آمين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. آمين. اللهم أهلك اليهود والنصارى والكفرة والمشركين. اللهم آمنا في دورنا وأصلح ولاة أمورنا واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك. اللهم ارفع عنا الغلاء والوباء والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر البلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. معاشر المسلمين إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يؤتكم ولذكر الله أكبر.